Choro parfiglo. Adun tu chundang KCS lang fancy karcho pon fancy pachini pon. Choro parfiglo. Adun tu ni tumalong kopai ki mepen pini kache thek tulong abarin Karbi Cultural Society amai pu hanstami Karbi pohupen kara ponji fancy pachini pon. Choro partiglo alang linon ke advisor ar pusinon ke kipon bonglo nasi alang li kedamtang aningkan an ke claim kedam long asta mesen ang thek ponong si aningkan bang ilitung labangso festival ketalon sta mi mesen mi pun pensi pichun pon bonglo nasi alang li pasta mi choro reti un I nasi non bang ke adun tu ajaimek tam control na choro partiglo lagi ini tu pini dah kacetong, kopiah pun tak si kacetong mah. Angton alam pen kita hang pon jepan ini tu mama kacetong gondol itu mah technical staff registron fancy hang pon lo. Kita ni hang pon yang kita apa. Lalu aprangsi ini langsung amai lo. Dah kacetong KCS Presiden sa hukum singbe lapen kontrol bang KCS Sunil Kropi lapen advisor mate abarim KCS President sa Chandra Singh Pro lapen Karbi Film Society President sa Dilip De lapen tada pini labang so a program lo award kedeng ji abang pi alang li Lunsepi nitung kaching hor ni Robina Kropi lapen alang li hemaso lapen ada kadok kawai kacetong doan korte injil doan tumban fan sami dilihim pen kardom pajer lo kardom lalo pini labang so award alam the uthai bangke la sonla kedam tan aningkan sami dilitung 2024 23 along penitung labang lapuson award kedeng award ki pipon ason dola je ladak dilitung karbi long lo Ketexer, Kereser, abang hiban bodong pan itung invite pompen itung lason award ki pondolo. Chorolo labang sa chair sangat. Nitum ahin ben ke panong pon gift setami ang litum ninggan samben kedeng pon puthot alang li hemasor panstami puthot karcho pon tuli pansi pachini pon lo lapen ini palong kecetong don alang litum aser jang setami do nasi alang li phanta Karbi pohopen man ki piponji pansi chuni bri pon lo Allo sopan pute klong. Choro partik lo. Paano po pa sa din na? Kala. Oh, video mo. Apel ko yung video mo. Ampiglo nang litum Karbi ang long life abitung pen niliphan puan nang karcho pati nang litum man peng niki pithe kapot nili nang litum han ning aklong akero nang pajer eglo lapen nili ning tamatha theje nang litum mane niliphan lapan nang chinghon pen niliphan nang archo ji man peng nang piji puni di matha thepin lang lapen news channel hin pen niliphan man peng nang ki pilo pulo tangte non pinisi first time lo Karbi long life pen gebang mate la so bitung tum si first time niliphan nang pajer eglo lapen kaprek hin pen bai nilipinang am long dun lo stame news channel hin pen pulo tangte first time lo non si ninga klong pen made choro par lo nang litum han la an lo je ning kang sam nili ning je da thek that an lo la si akero pipar pik lo nang litum han ninga klong choro par pik lo la pen
kadoga we bangphu bangphi Karbi Anglong arat phanta nilihin pending sampik lo niliphan nikiching hon pen niliphan angsong nang uthai thek niliphan lun lam pen chinglo kadoga we niliphan pathek nang pari nang puni ki japon thek apot lasi ala niliphan ki japon bangphu bangphi phanta nilihin pending aklong akero pajir iglo lasi kijusi lalo nang li tumhan ningaklong akero nang pajir iglo kardo ni kicheng pen polo tangte nili stage ala perform bang ke first ke nili ik adawam sinai japon lo amasi nili non bang ke thelo ding lo amasi chubochi angkor lo pumasin nili ta tok bihem dun lo tok bihem dun det pen ke hema source nili phan pina anang japon lo nang support lo alang nang support pen na join sinon pinier ni pustame nang lituma hin pen ta wang pen nili phan nigang sam man peng nang pajir lo nili sami nang chudeng dun long iglo lasi hema sor phan pustame nili ning sam pik ning aklong kero alang phan pustame nili hin pen pajir iglo pen laan cholo nili nang litum han ki jut sige kero pajir lo Karbi Anglong live abitum tum han kar pinili tum lada KCS asa hemalong ni tum Karbi Anglong live pen aning kan wang ason tak thak ni tum award ki pipon ason tak thak si peneng 2025 aning kan sami ni tum Karbi Anglong live pen ni tum chingki chingwai pen ni tum Karbi Anglong pen ke thek kre abang phi bang phu tum phan ni tum kangwai pan ason dolo ason tak thak si non peneng aphan bang ken ni tum Lunsepi ni Robina Kropi alang lipan si ni tum Karbi Anglong live pen award ki pipon je phani tum chisik chadang pon lo so teng pen pini ni tum da KCS asa hemalong ni tum thiek pen a program samini tum deng pon si alang li phan samini tum Karbi Anglong live pen la Karbi Artist Music Award alang li phan ni tum Karbi Anglong live fa hian pen ni tum pipon lo pipajir pon lo sonak taxi kewang jilang ani kanan stami nilitum Karbi Anglong live pen nilitum kedeng ponji ason nitum chisik kedeng ponji ason nitum do lapen non dak okor lai ni pandat kali nilitum je Karbi Anglong live pen kedam tangan kan hustami nilitum padmasiri rongbong terang lapen padmasiri dhonaswaring ti lapen KCS kongchun bang bidasing rong pi penceng lok penangan abang pi bang pudum pan samin ni tum na puson award kedeng pon asondo si penenga bang ke alang li phansi ni tum award pi pon lo ni Robina Kropi alang li phan ke pi pon nang ko alam the bang kala alang li lun kilunas se stame ha kilun ketcheng pen nonan same ase bang iswet ase la alang li kisar pilo pupo ai ha tungge ase same fregda ka sondo poi fit same alang li ke ha ketcheng hut kilun pen non an same alang li ase ake prek ave so joine nilitum alang li phan same nitum Karbi Anglong live pen same chingki chingwai pen nilitum chief editor la pen dak news radar la pen stabisi doan chingki chingwai pen nilitum alang li phan si pini la bangso a program nitum award ki pia bang nitum alang phan people lo la si la bangso award ki pia pol ki people along dak KCS president sar hukum singh be la pen senior talk bi lapen ex president alang li Chandra Singh Crow penceng lok penan bang phu bang phi dak nang chetong dun do alang li tum do on pen semi uthot ne tum hin pen choro lo lapen award ki pi pon hala award nang chodeng dun award dia tum phan semi ne li tum a hin pen lapen alang li tum hem tun isi phan semi ne li tum ka choro pajir pon si dan si nilam thing pon kar